Nico gituma, inshuti zanje, intsinzi y'uyu munsi atari intsinzi y'umugambwe. Uyu munsi hatsinze amahoro, hatsinze iteka n'itekane ry'Uburundi, kuko nyene ahatagira ubukuru nyabwo hatagira iteka, ntihagire n'itekane. Ahatagira ubukuru nyabwo ntihaboneka amajambere. Hagati y'urupfu rwa Rwagasore n'intembagazwa ry'intwaro ya cami, Uburundi bwaragize ihungabana rikomeye cane mu vyerekeye vya politiki. Muri kino kiyago tuza kurabira hamwe ibihe bikuru bikuru vyaranze ico kiringo. Nyuma y'intwaro yo kwikukira, urumva Rwagasore baramwishe, hanyuma catangura haba n'ingorane muri gestion y'umugambwe y'Uprona. Urumva uwabwirizwa kumukurira guca atwara umugambwe y'Uprona nk'uko byari byateganijwe mu ntuze mu ntango y'umugambwe y'Uprona yari Mirerekano. Hanyuma catangura haba indyane mu mugambwe Uprona uza gukurikira ntuze utwara umugambwe Uprona. Hanyuma rero no mu shikiranganje, mu shikirangoma wa mbere yaciye akurikira Rwagasore, nawe nyene harabaye ingorane muri ntuze muri ico gihe nyene. Urumva mu nyuma hagiye ingorane mu mugambwe Uprona, niho rero no mu nama nshinga amateka naho nyene hacatangura kuba ingorane muri Uprona, hacaba utugwi tubiri. Hariho ibyabaye ibyo bita Casablanca na Monrovia. Batangura kuryana rero kugira ngo bamwe bafate une émergence tuze ku bandi, gushika rero no muri 65 rero aho ntuze mu nyuma yaho biciye ntuze ngenda ndumwe, umugambwe we waciye ugenda nk'akagirire. Mu nyuma rero 65 harabana coup d'état manqué, bagomba gutembagaza umwami. Iyo coup d'état rero ibaye irarata, mugabo rero Mwambutsa wewe yaciye ahunga. Ingorane zitangurira rero ngaho kugira ngo bashobore kugira ngo batware. Urumva Mwambutsa yatwarira i Geneve, byaragora rwose kugira ngo ubone abantu mwami ari hanze nabo bari ngaha, ugasanga bariko barajyana, hama hariho ingorane mu ntuze mu bashikirangoma. Turonse indépendance, mu nyuma rero niho byose byaciye biba nk'ibintu umenga ni nk'umusururu wowe uri kuracana. Hanyuma hariho rero incabwenge, novuga sinzi gutumva ko incabwenge, mugabo naho zari incabwenge bagumye bacanamwo. Mugabo ico gihe ntibari bwafate neza ico kintu citwa ethnisme, citwa amacakubiri ku myoko inoze, kuko urabona igituma bitarimo nuko n'ibiti bikomakomeye, ibibanza bikomakomeye byahabwa bose, harimo n'Abahutu. Hanyuma rero batanguye kuza baragandagurana rero hacaba rero kutumvikana, nk'uko yabivuze, kutumvikana ingene botwara umugambwe Uprona. Umugambwe Uprona rero wagiye mu macakubiri yaciye abyura byose twari ko turavuga, duciye dusimbira ko byo bagize ama coups d'état. Mbega iryo hungabana ryashitse mu gihe ikihe? Ndashaka kuvuga yuko kugira mwumve neza izi ngorane zakurikiye ukwikukira, ivyumviro ntimubigumiza ngaha mu Burundi gusa, muraraba ingene ku isi hari gupinzanya, niko novita, hari gupinzanya kwa bloc ouest, abazungu baba nobita abarengero, kuko dukunda gucokoza twe n'abo dukorana ngo abarengero, les occidentaux, bajya ababirigi, Abafaransa, Abadagi, Abanyamerika twita abarengero, na bloc ouest, plutôt na bloc est, abaseruko, Abarusiya, Abashinwa bwo bashaka gufatikanya na Cuba. Umva, bamwe bashaka socialisme, abandi bashaka intwaro ifatiye ku ishinze imizi mu kibano, niko novita, mu hasi mu kibano, n'intwaro ishingiye imizi mu guteza imbere amahinguriro kugira ngo bagandise. Ivyo rero no ngaho iwacu byarahabaye. Uti gute? Aho mvuze ibintu ndabihereye kure, ndabihereye hafi naho hariho ivyiyumviro byateranije Abarundi bivuye ku Rwanda. Mwibuka ko Rwanda rwari rwagize ivyago by'uko habaye ya révolution sociale, ko bari bayise mu 1959, Abatutsi benshi b'Abanyarwanda bahungiye muri ibi bihugu vy'u Burundi, vy'i Congo, vy'i Tanzania, vya Uganda, siko? Abatutsi bo mu Burundi bagira ubwoba yuko ibibaye i Rwanda, ko abazungu babiteye, n'ibyo bazoha babitera no ngaha, bigatinda bigashika. Aba n'Abatutsi. Abahutu nabo bati: "Ivyo abaye i Rwanda, Abahutu bakarunga ubutegetsi, twebwe tubirondera." Ni ibintu bisanzwe ku bantu, nuko ubyiyumviye atabishobisho ubishizemwo, ni ibintu byoroshe gusigura neza cyane. Bavuze ibintu bya Casablanca na Monrovia. Urumva Abahutu bagerekeranije ibintu bibiri, Abahutu n'Abatutsi bagerekeranije inyungu zibiri, inyungu z'ubuhutu n'ubututsi, kuko kubera ubwoba bw'i Rwanda, n'inyungu zo kwegamira abarengero cyangwa zo kwegamira abaseruko, kuno byita. Ariko iryo hungabana mu vya politike tworiha insiguro yayo? Ego, by'ukuri, nubwo bari baragiye kwiga, sinibaza yuko bari bizi iby'intwaro ku buryo bari bashyitse ku rwego bashobora kugera iby'igihugu nk'uko byategerezwa kugenda. Hanyuma ikindi tutokwibagira ni uko abakoroni baragiye n'ibyo, mugabo politike yabo yasigaye mu gihugu. Ku bwanje nibaza yuko abo mu mugambwe Iprona bari bafitiye icizere kinini gwa Gasore, bavuga yuko bari bamwizeye cyane. Ntibashoboye ku nibaza ko ntibashoboye gutahura canke kumva yuko nyene gwa Gasore yagiye, ari naho haciye hava iyo mishamirano myinshi, ku buryo baguma biyumvira ninde umusubirira, batangura kubiganira. Abo twitwa ngo dufise b'abayobozi les élites twari dufise, bari abizi Afrika, abigishwe n'abazungu gusa, abigishwe n'Ababirigi gusa. None niba bigishije gutwara iwacu iwabo nk'uko bene wabo batwara mu Bubirigi, kandi ibyo bize mu Afrika nivyo bibaza ko ari byo bibereye. Urumva yuko rero ntibizi intwaro neza, bizi intwaro y'ubukoroni, bya bitwi twita ingene abenegihugu bemera ababayoboye kuko babayoboreye kuri porogaramu bumvikanye ko imbere y'igihe, kwa kundi bavuga yuko intwari zisezerana mu masesa. Abayobozi ntibigeze rero baja hamwe n'abo bagiye kuyobora kugira bamenye ingene bazotwarwa n'ico bazotwarirwa ko nk'imigambi n'imigabo y'iterambere. Urumva ko nta na demokarasi ntayo bamenye. Demokarasi ntayo bamenye kubera iki? Abazungu bari kubibigisha baribahishije kugira ngo ntibahave bagira des réclamations, bagira ibyo basaba. Abazungu bagiye kuronka pression, bagenda batabigishije ingene mu bisanzwe batwara. Amaragamo ntashoboka rero, kuko ntibazi imico myiza yo gutwara, ntitwigeze tuyimenya. Turahejeje kumva ibyo Burundi bwaciyemwo, cane cane mu vya politike, inyuma y'urupfu rwa Rwagasore. Mweho hari ibindi muba mubona vyoba vyaratumye iryo hungabana ribaho mu Burundi?